the prophet Ezekiel. Chapter 1. In my 30th year, in the fourth month, on the fifth day, while I was among the exiles by the Kabar River, the heavens were opened, and I saw visions of God. On the fifth of the month, it was the fifth year of the exile of King Jehoiachin. The word of the Lord came to Ezekiel the priest, the son of Buzi, by the Kabar River, in the land of the Babylonians. There the hand of the Lord was on him. I looked, and I saw a windstorm coming out of the north, an immense cloud with flashing lightning and surrounded by brilliant light. The center of the fire looked like glowing metal, and in the fire was what looked like four living creatures. In appearance, their form was human, but each of them had four faces and four wings. Their legs were straight, their feet were like those of a calf and gleamed like burnished bronze. Under their wings, on their four sides, they had human hands. All four of them had faces and wings, and the wings of one touched the wings of another. Each one went straight ahead. They did not turn as they moved. Their faces looked like this. Each of the four had the face of a human being, and on the right side each had the face of a lion, and on the left the face of an ox. Each also had the face of an eagle. Such were their faces. They each had two wings spreading out upward, each wing touching that of the creature on either side, and each had two other wings covering its body. Each one went straight ahead. Wherever the spirit would go, they would go without turning as they went. The appearance of the living creatures was like burning coals of fire or like torches. Fire moved back and forth among the creatures. It was bright, and lightning flashed out of it. The creatures sped back and forth like flashes of lightning. As I looked at the living creatures, I saw a wheel on the ground beside each creature with its four faces. This was the appearance and structure of the wheels. They sparkled like topaz, and all four looked alike. Each appeared to be made like a wheel intersecting a wheel. As they moved, they would go in any one of the four directions the creatures faced. The wheels did not change direction as the creatures went. Their rims were high and awesome, and all four rims were full of eyes all around. When the living creatures moved, the wheels beside them moved, and when the living creatures rose from the ground, the wheels also rose. Wherever the spirit would go, they would go, and the wheels would rise along with them, because the spirit of the living creatures was in the wheels. When the creatures moved, they also moved. When the creatures stood still, they also stood still. And when the creatures rose from the ground, the wheels rose along with them, because the spirit of the living creatures was in the wheels. Spread out above the heads of the living creatures was what looked something like a vault, sparkling like crystal and awesome. Under the vault, their wings were stretched out one toward the other, and each had two wings covering its body. When the creatures moved, I heard the sound of their wings, like the roar of rushing waters, like the voice of the Almighty, like the tumult of an army. When they stood still, they lowered their wings. Then there came a voice from above the vault over their heads as they stood with lowered wings. Above the vault, over their heads, was what looked like a throne of lapis lazuli, and high above on the throne was a figure like that of a man. I saw that from what appeared to be his waist up he looked like glowing metal, as if full of fire, and that from there down he looked like fire, and brilliant light surrounded him, like the appearance of a rainbow in the clouds on a rainy day, so was the radiance around him. This was the appearance of the likeness of the glory of the Lord. When I saw it, I fell face down, and I heard the voice of one speaking. Ezekiel 1장 1. 제30년 넷째 달 다섯째 날에 에스겔이 게바르 강가에 포로 중에 있게 됨에 하늘이 열리고 그가 하나님의 시연을 보았더라.
2. 때는 여호야긴 왕이 포로로 잡혀있던지 제5년 넷째 달 다섯째 날이었다. 3. 이에 이렇게 되었나니 갈대아 사람의 땅에서 개발 강가에 이르렀더니 여호와의 말씀이 부세의 아들 제사장 에스겔에게 임하였더라. 여호와의 손이 그에게 내려왔다. 4. 또 내가 보니 보라 강한 바람이 북쪽으로부터 불고 있었고 그와 함께 깜빡이는 불로 이루어진 큰 구름이 있었고 그 주위에는 빛이 있었다. 그 안에 있는 불에서 빛난 흠빛처럼 순금이 나왔습니다. 오, 그리고 거기에서 내생물의 형상이 나왔다. 그들의 형상은 이렇고 남자의 형상이며 6. 각각은 네 개의 얼굴과 네 개의 날개를 가지고 있습니다. 7. 그들의 다리는 고닿고 발바닥은 송아지의 발굽 같았으며 누스처럼 밝았다. 8. 내면의 날개 아래에는 모두 사람의 손이 있습니다. 이것들은 이 내생물의 얼굴과 날개입니다. 9. 날개는 서로 연결되어 있고 뒤돌아보지 않고 걷지만 모두 앞으로 직진한다. 10. 얼굴의 모양은 앞쪽에 사람의 얼굴, 오른쪽에 사자, 왼쪽에 소, 뒤쪽에 독수리가 있습니다. 11. 양쪽에 있는 두 개의 날개는 서로 연결되어 있고 각 날개의 아래쪽에 있는 두 개의 날개는 덮여 있습니다. 12. 그들은 모두 각자의 길을 갔다. 영이 어디로 가든지 그들은 돌아보지 않고 걷는다. 13. 내생물의 형상은 불타는 숯불의 모양과 같고 횃불의 모양과 같다. 그러자 불이 내생물 가운데서 올라갔다가 내려왔는데 그 불이 밝게 빛나고 있었고 불에서 번개가 나왔다. 14. 그 생물은 번개불처럼 이리저리 뛰어다녔다. 15. 그리고 내가 그 생물을 바라보고 있을 때 나는 그 생물의 얼굴 옆 땅바닥에 있는 둥근 것을 보았다. 16. 바퀴, 원문 그대로 애 모양과 색상은 물꼬마의 모양과 비슷합니다. 네 개의 바퀴는 모두 같은 스타일이며 모양과 연습은 16. 바퀴, 원문 그대로 애 모양과 색상은 물꼬마의 모양과 비슷합니다. 네 개의 바퀴는 모두 같은 스타일이며 모양과 연습은 바퀴 속의 바퀴와 같습니다. 17. 바퀴가 걸을 때 돌아서지 않고 모든 방향으로 직진할 수 있습니다. 18. 림은 키가 크고 무섭습니다. 네 개의 테두리는 주위를 둘러싼 눈으로 가득 차 있습니다. 19. 살아있는 생물들을 걷고 바퀴들을 그들 곁을 걸었다. 그러자 생물들이 땅에서 쏟아오르고 바퀴가 올라갔다. 20. 영혼이 가는 곳마다 살아있는 생물을 간다. 살아있는 생물이 올라갈 때 수레바퀴 역시 살아있는 생물 곁으로 솟아오르는데 이는 살아있는 생물의 영이 수레바퀴 안에 있기 때문이다. 21. 걷는 사람들, 이들이 걷는다. 그것들은 멈춰서고 이것들은 멈춰서있다. 그리고 땅에서 올라온 사람들, 바퀴들도 그들 곁에서 솟아올랐으니 이는 생물들의 영혼이 바퀴 안에 있었기 때문이다. 22. 그리고 그 생물의 머리 위에는 궁창의 형상이 있었는데 그것은 마치 무서운 수장처럼 보였는데 그 생물의 머리 위로 뻗어 있었다. 23. 궁창 아래에는 생물의 날개가 서로 마주보고 뻗어 있습니다. 각 생물은 몸을 덮는 두 개의 날개를 가지고 있습니다. 24. 그리고 그 생물들이 걸을 때 나는 그들의 날개 소리를 들었고 큰 물소리 같았고 전능자의 목소리 같았으며 군대의 웅성거림 같았다. 살아있는 생물은 서 있을 때 날개를 늘어뜨립니다. 25. 그리고 그들의 머리 위에 궁창 위에서 음성이 들렸다. 그들이 가만히 서 있을 때 그들은 날개를 늘어뜨렸다. 26. 그리고 그들의 머리 위에는 사파이어 같은 왕좌의 형상이 있었다. 왕좌 이미지 위에는 남자의 모양이 있습니다. 27. 또 나는 그의 허리에서 위로 그것이 순금으로 빛나는 것 같고 그 둘레에는 불의 모양이 있는 것을 보았으며 그의 허리 아래로는 불 같았고 그의 둘레에는 빛이 있었다. 28. 비 오는 날에는 구름 속의 무지개 모양이 주변 빛의 모양이기도 합니다. 28. 비 오는 날에는 구름 속의 무지개 모양이 주변 빛의 모양이기도 합니다. 이것이 바로 여호와의 영광의 형상입니다. 그것을 보았을 때 나는 엎드렸고 나는 말하는 남자의 목소리를 들었다. 에제키엘쇼 1장 1-30年 第4の月の5日目 ケバル川のほとりの補修の中にいた時天が明け神の幻を見ました
にその月の5日はエホヤキン王の追放の5年目でした。三主の言葉はバビロニア人の土地のケバル川沿いで無事の息子である祭司エゼキエルに来ました。そこで主の手が彼の上にありました。よん見ると北から暴風が吹いているのが見えました。巨大な雲が点滅し、まばゆい光に囲まれていました。火の中心は光る金属のように見えました。そして火の中には4匹の生き物のようなものがいました。その姿は人間のそれであった。6しかし、それぞれに4つの面と4つの翼がありました。7彼らの足はまっすぐだった。彼らの足は子牛のようで磨かれた青銅のように輝いていました。8彼らの翼の下には四方に人間の手がありました。4人とも顔と翼を持っていましたが、9そして彼らの翼は互いに触れ合った。それぞれがまっすぐ進んでいきました。彼らは動いても振り向かなかった。10彼らの顔はこんな感じで、4人の顔はそれぞれ人間の顔をしており、右側にはそれぞれライオンの顔があり、左側には牛の顔がありました。それぞれにワシの顔もありました。11彼らの顔はそんなものでした。彼らの翼は上に広げられていました。それぞれに2つの翼があり、1つは両側の別の生物の翼に触れており、2つの翼が体を覆っていました。12それぞれがまっすぐ進んでいきました。霊が行くところはどこでも、彼らは行くときに振り向かずに行きます。13生き物の姿は燃える火の炭のよう、あるいは松明のようでした。火は生き物の間を行ったり来たりしました。それは明るく稲妻が閃光を放ちました。14生物は稲妻の閃光のように前後にスピードを上げた。15生き物を見ると、それぞれの生き物のそばに地面に車輪があり、4つの顔があるのが見えました。16これがホイールの外観と構造でした。それらはクリソライトのように輝き、4つすべてが似ていました。それぞれが車輪と交差する車輪のように作られているように見えました。17彼らが移動すると、生き物が向いている4つの方向のいずれかに移動します。生き物が行くように車輪は回らなかった。18彼らの円は高くて素晴らしく、4つの円はすべて周りに目。18彼らの円は高くて素晴らしく、4つの円はすべて周りに目でいっぱいでした。19生き物が動くと、その横の車輪も動きます。そして生き物が地面から立ち上がると、車輪も上がりました。20霊が行くところはどこでも行き、車輪も一緒に上昇する。なぜなら生物の魂が車輪の中にいたからだ。21生き物が動くと、彼らも動きました。生き物が静止しているとき、彼らも静止していました。そして生き物が地面から立ち上がると、車輪も一緒に立ち上がった。なぜなら生き物の魂が車輪の中にいたからである。22生き物の頭上に広がっていたのは、氷のように輝く広がりのように見えたもので、素晴らしいものでした。23その広がりのもとで、彼らの翼は互いに伸びており、それぞれが2つの翼で体を覆っていました。24生き物が動くと、その翼の音が聞こえ、急流の轟音のように、全能者の声のように、軍隊の騒ぎのように聞こえました。彼らが静止すると翼を下げました。25その時翼を下げて立っている彼らの頭上から広がりの上から声が聞こえてきた。26彼らの頭上の広がりの上にはサファイアの玉座のようなものがあり、玉座の遥か上には人間のような人物がいました。27彼の腰から上はまるで火で満たされたように輝く金属のように見え、そこから下は火のように見えました。そして、まばゆい光が彼を取り囲んでいた。28雨の日に、雲の中に虹が浮かぶように、彼の周りの輝きもそうでした。これが、主の栄光の姿であった。それを見たとき、私はうつ伏せに倒れ、一人が話す声が聞こえました。一夕结书一简体。一、当三十年四月初五日、一夕结原文作我、在加巴路河边被掳的人中、天就开了得健身的异象。二，正是约亚金王被掳去第五年四月初五日。
三，在加勒比人之地加巴路河边，耶和华的华特特林到布希的儿子祭司以西结，耶和华的灵原文作首降在他身上。四，我观看见狂风从北方刮来，随着有一多包括闪烁火的大运，周围有光辉，从其中地火内发出好像光耀的晶金。五，又从其中显出四个活物的形象来，他们的形状是这样，有人的形象。六，各有四个脸面，四个翅膀。七，他们的腿是直的，脚张好像牛犊之蹄，都灿烂如光明的铜。八，在四面的翅膀底下有人的手，这四个活物的脸和翅膀乃是这样。九，翅膀彼此相接行走，并不转身，俱各直往前行。十，至于脸的形象，前面各有人的脸，右面各有狮子的脸，左面各有牛的脸，后面各有鹰的脸。十一，各展开上边的两个翅膀相接，各以下边的两个翅膀遮体。十二，他们俱各直往前行，灵往哪里去，他们就往那里去行走，并不转身。十三，至于色活物的形象，就如烧着火炭的形状，又如火把的形状。火在色活物中间上去下来，这火又光辉，从火中发出闪电。十四，这活物往来奔走，好像电光一闪。十五，我正观看活物的时候，见活物的脸庞各有一轮在地上。十六，轮的形状和颜色原文作作发，好像水苍雨。四轮都是一个样式，形状和做法好像轮中套轮。十七，轮行走的时候，向四方都能直行，并不掉转。十八，至于轮网，高而可畏，四个轮网周围满有眼睛。十九，活物行走，轮也在旁边行走，活物从地上升，轮也都上升。二十，灵往哪里去，活物就往那里去，活物上升，轮也在活物旁边上升，因为活物的灵在轮中。二十一，那些行走，这些也行走，那些站住，这些也站住，那些从地上升，轮也在旁边上升，因为活物的灵在轮中。二十二，活物的头以上有青苍的形象，看着像科位的水晶铺张在活物的头以上。二十三，穹苍一下，活物的翅膀直张彼此相对，每活物有两个翅膀遮体。二十四，活物行走的时候，我听见翅膀的响声，像大水的声音，像全能者的声音，也像军队洪浪的声音。活物站住的时候，便将翅膀垂下。二十五，在他们头以上的穹苍之上有声音，他们站住的时候，便将翅膀垂下。二十六，在他们头以上的青苍之上有包镯的形象，仿佛蓝宝石，在宝座形象以上有仿佛人的形状。二十七，我见从他要以上。二十七，我见从他要以上有仿佛光耀的晶金，周围斗有火地形状，又见从他要以下有仿佛火地形状，周围也有光辉。二十八，下雨的日子，云中红的形状怎样，周围光辉的形状也是怎样，这就是耶和华荣耀的形象。我一看见就匍匐在地，又听见一位说话的声音，